Ika mau 4 Anies saja, 4 Prabowo, kau 4 Ganjar. Urang mana kau ulun 4 Anies saja, 4 Prabowo, kau 4 Ganjar. Jauh ulun 4 bini aja. Nyatanya man udah. Inya di bawah, awak di atas. Maok nih. Bukannya nih, bila tak dengar kayak itu lalu aja. Tapi wah ini nang lanji-lanji ini makin kelihatan di TikTok lah. Banyak benar. Maka bila sudah keluar biar setel musiknya aja. Teng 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 teng. Itu kuminannya lanji-lanji benar. Tumbukakan ulun ke surga goro. Kan mau benar. Apa-apakah kuminannya liwar. Ya mudahan sabar aja toh. Amunnya kita tuh miskin, bawa kawin, insyaallah sugih. Nah, amalan supaya cepat sugih kawin. Cocok bener. Apa ikam kawin abahmu suruh kawin. Akon lah ikam nyuruh abahmu kawin. Akon lah bisi mamah muda. Akon lah toh. Hakun jar. Anak siapa nih? Ikam mau pindah jantik mau benar. Itali nggak boleh. Malam hari ini acara selanjutnya yaitu tausiah agama seputaran Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta haul abah berusa kumpul yang ke-19 yang kali ini kami mintakan kepada Al-Mukarram wal Muhtaram Al-Ustadz Muhammad Yanur. Kepada beliau kami persilakan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الكبير وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد السراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib serta para alim ulama, guru-guru agama, para asatid wa asatidah, bil khusus hadir di tengah-tengah kita Guru Ali Hanafiyah. Beliau ini angkatan daripada guru-guru ulun di pondok dulu. Jadi ulun berguru kepada kawan beliau seangkatan waktu di pondok. Ya, di antara kawan Sidin yang ulun berguru dengan Sidin yaitu yang mulia Guru Haji Ahmad Tobrani. Ulun banyak menimba ilmu dari beliau dan itu seangkatan dengan Guru Ali ini. Juga hadir di samping ulun Guru Udin Bungas. Ini bahari gelarannya di pondok Guru Udin Bungas. Bila disambat Guru Udin mau kota huruf. Jadi karena Udin tuh Udin sedunia banyak kan, jadi supaya kada tapa huruf di pondok ada ciri khasnya. Guru Udin mana aja? Guru Udin Bungas ya. Ini nih orangnya. Nah, Sidin nih, masya Allah. Dasar Bungas bang. Nah, kayak itu. Tapi bini saya gong guru lah. Sama ya guru saya kong aja juga bini. Ya Allah.
serta yang ulun muliakan, yang ulun hormati, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, para pejabat pemerintah yang berhadir, hadirin hadirat sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat, dapat berkah yang banyak dari Allah. Acara malam hari ini mudah-mudahan jadi penyebab Allah menghapuskan dosa-dosa kita, Allah mengabulkan barataan hajat-hajat kita, amin ya rabbal alamin. Bulan Rajab yang mulia, di wadah kita dan di mana-mana orang mengenang kejadian, memperingati kejadian Isra Mi'raj, kejadian yang sangat aneh menurut akal, kejadian yang impossible menurut rasio, kejadian yang sangat-sangat mustahil, bertolak belakang dengan akal manusia, tapi itu nyatanya terjadi pada diri Nabi kita Muhammad. Sebagai bukti linuriyahu min ayatina, sebagai bukti Allah ingin menampayakan sebagian daripada tanda-tanda kekuasaan sidin, diolah akan Allah Ta'ala lah perjalanan Isra Mi'raj dan diberikan kepada Nabi kita Muhammad. Kejadian ini terjadi sebelum hijrah Nabi. Ada yang mengatakan 1 tahunan kurang lebih. Kalau umur Nabi itu bervariasi. Kalau tidak khilaf dalam kitab Nurul Yaqin itu disebut umur Nabi 51. Dalam kitab Daw'us Siraj umur Nabi 52. Dalam kitab Syarah Hadis Jibril Al-Habib Zain bin Smith menulis umur Nabi wa umruhu ihda wa khamsuna wa tis'atu ashhur. Umur Nabi waktu Isra Mi'raj 51 tahun 9 bulan. Ulun lebih senang 4 yang ini karena lebih detail sambatannya. 51 tahun 9 bulan. Nang nyambat 51 ada apa juga lebih ya kan 9 bulan. Nang nyambat 52 kurang ya kan 3 bulan. Itu usah bakal lahe. Ika mau 4 Anies saja, 4 Prabowo, kau 4 Ganjar. Urang mana kau ulun 4 Anies saja, 4 Prabowo, kau 4 Ganjar. Jauh ulun 4 bini aja. Nyatanya man udah. Inya di bawah, awak di atas. Maok nih. Bukannya nih, bila tak dengar kayak itu lalu aja. Tapi wah ini nang lanji-lanji ini makin kelihatan di TikTok lah. Banyak benar. Maka bila sudah keluar biar setel musiknya aja. Teng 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 teng. Itu kuminannya lanji-lanji benar. Tumbukakan ulun ke surga guru kan mau bener apa-apakah peminatnya liwar ya, mudahan sabar aja toh. Ya Allah ya Rasulullah. Nah jadi jangan mengalahi lah, beda pendapat itu jangan mengalahi, tapi perbedaan pendapat itu hendaknya dijadikan perbendaharaan ilmu. Ya itu kita sama pian tanggal Isra Mi'raj itu pun berbeda-beda. Sayyid Muhammad Al-Maliki nulis dalam kitab beliau itu ada 3 bulan ternyata perbedaannya. Ada yang mengatakan 27 Ramadan, ada yang mengatakan 27 Syawal, tapi yang masyhur dan diamalkan di mana-mana 27 Rajab. Nah itu tak. Artinya perbendaharaan ilmu aja gasan kita aja makalahi. Bahan ini je malah lain baca pada orang. Malah lain ini sasat ini. Jangan kayak itu. Jangan berdahulu sasat. Kayaknya dulu nyasatakan orang. Kalau kok ada referensinya beturang, ada dalilnya kayak itu. Nah, makanya ulun rajin kita tuh pegang prinsip nang jar guru-guru kita napa man qalla ilmuhu katsura tiraduhu. Siapa sedikit ilmu pasti banyak nyalahkan orang, tapi sebaliknya bang waman katsura ilmuhu qalla tiraduhu. Siapa nang banyak ilmunya dikit nyalahkan orang. Nah itu makanya penting kita itu mengaji dan terus mengaji, jangan bosan mengaji supaya ilmu itu tambah banyak, tambah kuat, tambah faham kita. Nah ini umur Nabi saat kejadian Isra Mi'raj.
Lalu di dalam perjalanan yang sangat ajaib ini Nabi diberangkatkan dari Mekah menuju Palestina. Alasannya macam-macam. Ada alasannya Nabi menuju Palestina itu dikarenakan liyudhira syarafahu ala jami'il anbiya, supaya Allah ingin menampakkan kemuliaan Nabi di hadapan para nabi dan rasul yang lain. Kenapa disebut Allah menampakkan kemuliaan? Karena saat Nabi masuk ke Masjidil Aqsa, malaikat Jibril adzan, Jibril qomat nang jadi imam Nabi kita Muhammad. Sedangkan nabi-nabi yang lain ada, maka itu pertanda Nabi kita kemuliaannya ditampakkan bujur oleh Allah Ta'ala di hadapan para nabi-nabi. Ada juga yang artinya menyebut kenapa harus ke Masjidil Aqsa, posisi Nabi Isra Mi'raj itu, Isra itu. Karena di dekat Masjidil Aqsa inilah pintu langit yang terdekat dengan dunia. Entah kayak apa bangunan langit itulah dengan arti juga. Cuma lawangnya, pintu gerbangnya nang paling parah lawan dunia itu di arah Masjidil Aqsa. Nah, jakanya di Kuranji sini nang pintu langit taparak toh. Kira-kira mungkin minal Masjidil Harami ila Kuranji. Mungkin kayak itu. Jakanya di sini nang pintu langit taparak, tapi kan ada pintu langit taparak itu di situ, di sana. Nah, maka dari situ pintu terdekat untuk menggapai langit. Disitulah Nabi dinaikkan untuk melakukan Mi'raj dari Mekah ke Palestina, itu namanya Isra. Dari Palestina naik ke langit namanya Mi'raj. Aneh ini kejadiannya, aneh bujur, aneh, sangat aneh, bertolak belakang dengan akal manusia. Tapi itulah kekuasaan Allah. Siapa nang kawa artinya maulah kayak itu? Allah. Lebih pada itu kawa Tuhan maulahkan. Nah, makanya pian hidup nih jangan tapi mau, Allah Maha Kuasa. Kalau Allah Maha Kuasa lalakian naik apa pian besakit hatimu ditolak bibinian. Cinta ditolak, doa bertindak. Kayak itu orang jangan cinta ditolak dukun bertindak bah layau. Cinta ditolak isim bodoh bertindak. Tahu lah pian isim bodoh ini tahu nih Geruden. Sedin bisa maajar mujarrobat Melayu. Itu para bagian akhir mujarrobat tuh ada namanya isim bodoh. Tahu lah bodoh. Bodoh tahu lah bodoh. Lain bodoh bahasa kita, bodoh bahasa kita ungol. Buduh tulisan Arabnya badal wawha, buduh itu ada dalam kitab mujarrobat. Baca itu jar tiupakan lawan siapa nabi hendak meniupakan, niscaya nang tatiup kana tahirup udaranya itu akan jatuh cinta kepada anda. Bujuran napa bacaannya? Nah, nama ulun bacakan nah. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh. Bujuran. Mau juga bukannya nih. Jurang bujuran dipadakannya nang begayaan. Bacaannya mulai Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh. La ilaha illallah. Sampai 20 kali. Boleh pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh la ilaha illallah. Sampai 20 kali. Tuntung 20 kasih apa pun hendak niupakan. Bilainya tahirup selesai dah. Nah, jadi guru bahari nang paling nyaman mun ikam maniup be istilah lokoi nyaman aho. Jadi yang paling nyaman di bapak mun ikam bisa berokok sesambilan berokok kan kawah aja jauh-jauh bila sudah parah habis 20 hanya ada parah niup kukus rokoknya. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Buduh la ilaha illallah. Nah, lalu hadapan biniannya kena set langsung siang kau jadi kenangan, malam kau jadi impian. Tapi nang berokok ini bahaya juga pian. Busia babaya mahiyot binian nang ditiupi betunduk. Pas inya betunduk nininya nang lalo.
Camoham. Pas nininya nantahir, ojo, I love you, co. Jangan. Ayo ya, Babian. Makanya hati-hati berarti tiup toh. Nah itu bujuran minta Allah Maha Kuasa. Ikhtiarnya pakai isim bodoh bisa. Bodoh itu apa guru? Artinya buka aja dalam kamus, maknanya macam-macam. Salah satu maknanya bodoh disamakan dengan wadud. Tapi bodoh itu jur guru bahari memaknain apa? Asma Allah yang merubah benci menjadi cinta. Itu namanya bodoh. Paham? Silahkan diamalkan. Buktikan. Kalau pian sudah terbukti, hubungi asisten ulun. Maaf Pak, Bapak dah berhasil. Nah bila Bapak dah berhasil, tuh paham lawan guru. Jangan Bapak dah berhasil luar barang guru kan nama nikahkan kan itu. Ini guru wai barakat pian memadahi akhirnya alhamdulillah kami bisa bersama. Nah pian menikahkan kan patut juga nangka itu. Atau mun kada beilang barang ke rumah guru. Nah kayaknya beilang tuh jabah guru sekumpul napa? Jangan bawa jariji 10. Ini beilang ke rumah tuan guru, wadai tuan guru habis, nasi tuan guru habis, bayar bulek makasih guru lah aja sakit barang. Tapi guru tuh kan datang hendak minta, cuman datang kada pintar. Orang paham. Emang bari tuan guru tuh ganal loh pahalanya. Di antara tingkatan pemberian yang paling ganal dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin itu pemberian diberikan kepada ahlul ilmi. 5 tingkatan dari 10 kali lipat pahala 90, 1000, 100.000, 900.000. 900.000 pahala diberikan kepada siapa? Orang yang memberi orang alim. Nah, makanya jangan pamalar orang alim. Banyaki bari isidin kayak itu orang. Tapi nan jadi guru pulang pintar-pintar, jangan artinya mentang-mentang diberi orang ditumpuk. Nah itu salah itu. Makanya Imam Ahmad Ar-Rifai melajari lawan kita, tariqat kami jarsidin apa? Tariqatuna mabniyatun ala salas. Tariqat kami dibangun atas 3, la nas'al, kada mau kami meminta. Wala narud, kami pun kada bisa menolak. Wala naddakhir, kami pun kada bisa menumpuk. Itu rumusnya. Jadi selamat. Nah munnya seorang maharap pemberian orang taros, nah lu camoh hati kita bila kita diberi orang berbagi-bagi sambil kayak itu. Bah guru nih jar berbagi-bagi, aku udah suah diberi ikam jauh. Nanya-tanya nang dibagi itu nang taparak. Yalah nang taparak. Maulah artinya duitnya di Kalua, orang di Banjarbaru nang diberi. Kan Banjarbaru masih banyak konglomerat, masih banyak orang kaya. Kenapa sih mengharap duit orang Kalua? Kan kayak itu. Ya Allah ya Rasulullah. Nah jadi Nabi dinaikkan ke atas langit. Ini perjalanan yang aneh. Kemudian di perjalanan ini Nabi melihat, Nabi mendapati berbagai macam pemandangan dan pelajaran yang bisa diambil i'tibar. Di antaranya kita kada balelawas selama inilah satu tomat aja gitu. Anu apa nih? Sakit bener nah. Sakit. Tahu nak kada becek nah. Positif kan negatif kah? Tahu nah sakit di sini nah, tahu juga. Maulah cara makainya kada bagus. Ulun udah makan lo seharian, jujur mulai pagi sampai ini udah makan. Belarabah usai guru din nyambut. ada apa santai aja, ada apa ulun biasa aja ada makan tuh santai aja biasa. Belajar mawali, udah amal lalin orang nanya. Jadi di perjalanan ini Nabi ada menemukan apa? Di antaranya disebut dalam kitab Dardir, summa ata ala qaumin. Kemudian Nabi mendatangi suatu perkumpulan manusia. Kaum itu artinya perkumpulan orang, kumpulan manusia. Lain kaum masjid. Apa kaum ini? Turdahu ru'usuhum bis-sakhar. Dipecahkan kepala mereka dengan batu. Kullama rudiqat adat kama kanat.
tatkala kepalanya sudah dipacah, tabulik pulang kayak asal. Ini aneh. Sekelompok manusia ditemui Nabi, kepalanya dipecahkan dengan batu, imbah pacah tabulik lagi, pacah tabulik lagi, pacah tabulik lagi, wala yufattaru anhum, dan tidak pernah berhenti selamanya. Boleh dibaca yufattar, boleh dibaca yaftur, dan tidak berhenti selamanya. Lalu kemudian Nabi pun bertakun, qala man haula'i ya Jibril, siapakah mereka ini wahai Jibril? Qal, Jibril menjawab, haula'il ladzina, mereka inilah orang-orang yang tatasaqalu ru'usuhum, berat kepala mereka, anis salatil maktubati, daripada mengerjakan sembahyang nang wajib. Ini orang kepalanya berat menggawi sembahyang fardu, maka hukumannya dicatuk kepalanya sampai pecah. Di sini pernah dijelaskan oleh guru kita, termasuk kepala berat itu jasidin macam-macam, termasuk koler sembahyang. Nah, baik kamu ada sembahyang koler, itu berat berarti kepala. Jakanya kita nih lah umpat madhab Imam Ahmad bin Hambal, selesai. Orang nang koler itu dihukumi murtad oleh madhab sidin. Tapi kan kita Imam Syafi'i kada. Jadi Imam Syafi'i mun hanya sekedar koler tapi inya tetap menganggap sembahyang itu wajib, maka orang itu berarti cuma fasik, cuma berdosa. Sedangkan nang murtad itu menganggap sembahyang itu dasar kada wajib. Nyanang bubuhan sembahyang tamat. Itu tak tamat sembahyang. Sorga Firdaus ditabus cuma dengan 2.500. Jadi bila mati buat sertifikat di higa kain kapan. Bila datang malaikat, man rabbuka, cek sertifikat. Kayak malaikat tahu di sertifikat. Hubung ulen. Sembahyang tamat. Nah, orang-orang yang sembahyang tamat itu berarti murtad. Arti murtad tak keluar pada Islam. Berarti kan Islam lagi nya. Maaf aja besu sembahyangan. Orang kada tahu benar ya di sembahyang toh. Mun sudah pinandu nang kene kada perlu lagi sembahyang. Justru itu maulah murtad. Sembahyang toh ada parainya. Selama hayat masih dikandung lintuhut, sembahyang itu tetap wajib dikerja. Selama akal masih ada, ya wajib sembahyang. Mun kada beakal lagi maraha. Nah, bakal tunjang di tengah timbuk, kahulo kahilir, guai beti lanjang. Apa jurang ada bakal lagi kan? Jurang sampai dengan tak. Itu orang tuh sampai. Nah, itu kan wajibnya sembahyang, akalnya dede. Tuli talinga, buta mata, kedua-duanya ada di awak orang ini. Inya kada wajib tuh sembahyang kayak apa madahe. Amunnya tuli wara, mata melihat kawani padahe. Julak. Insiden talinga tuli tapi mata melihat kawan diberi isyarat, mata kada melihat tapi talinga mendengar kawan dipadahi, jolak sembahyangan. Coba mun talinga tuli mata buta kayak apa madahe. Oh iya mulan betakon ya apa pian madahe nyuruh orang buta plus tuli sembahyang ya Pak. Kawalah behimat pakai mik corong hingga talinga ya kada dengar siden sembahyang buku ciak kada dengar siden lah, kada dengar. Mata buta ya papian hendak mandu isyarat dak kawa. Nah, makanya ada dalam kitab fikih itu ditulis syarat wajib orang sembahyang itu penglihatannya ada, pendengarannya ada. Mun salah satu aja nang kadada masih wajib, mun kedua-duanya kadada, nah kayak apa inya sembahyang? Kada kawa, kadanya nyamanan pang orang buta le. Pian hakon buta kah hakon melihat kah? Pintarnya. Nyata hakon melihat. Menangkap ini nyaman kada kita melihat habang hijau kuning nyaman loh. Nah, melihat mana bungas mana sadang mana kada, nah itu kawa mata kita nih melihat. Untung melihat. Coba mata buta ada berjalan je bahar kayak itu nah. Tongkat yang di tangan menjadi teman abadi, begitu derita nasib orang buta. Hidup di dunia di dalam gulita. Kan kawala melihat adanya nyamanan orang buta, dak kawa melihat. Sembahyang perhatikan. Lihati orang-orang wali pasti orang sembahyangan.
anu guru aja ada wali nang sembahyang wali majzub. Nah majzub tuh lain makomnya. Majzub tuh istilah kita orang rami, orang hanyut, orang karam, orang kada bapak ngerasa itu kada kawadian nun itu cumanya wali. Gilanya gila lawan Tuhan. Kita ini sama ya pada gila juga, gilawan dunia, gilawan duit, sama aja pada gila. Ada sidin gila lawan Allah. Cuman orang-orang majzub itu biasanya sebelum majzub itu tetap orangnya ahli taat loh, tetap ahli taat. Wali mana misalnya majzub orangnya, lihati sejarahnya sebelum sidin majzub biasanya tetap ahli taat orangnya. Kayak itu orang wali. Abah guru sakumpul jadi wali adalah pernah abah guru meninggalkan sembahyang. Ada. Abah guru cangkal menyunatnya, cangkal menambahi amalan yang lain. Barakat itu jadi derajat sidin dinaikkan oleh Allah. Jar Habib Soleh Tanggul nang maulah subur tanaman itu bukan bunyi petir yang menggelegar, tapi yang membuat subur sebuah tanaman adalah tetesan air hujan. Paham gak pian? Bukan pandir nang maulah derajat itu tinggi di hadapan Allah, tapi amalnya. Makanya Abah Guru Sakumpul memberikan wasiat dalam manakib sidin ditulis apa? Kaji gawi, kaji gawi, tuntut amalakan, kaji gawi ya sidin. Itu papadah sidin. Nah bila kita memperingati haul itu yang paling penting. Kayak apa akhlak sidin, kayak apa perjuangan sidin mendapatkan kesuksesan, nang kayak apa sidin artinya bawasiat. Nah wasiatnya itu nanti amalkan. Kayak Abah Guru tuh memberi wasiat jangan bersangka jahat ya sidin, sangka baik aja. Belajar kita bersangka baik, karena orang bersangka baik itu tidak ada ruginya, orang bersangka baik. Makanya hidup kita nih hati kita hiasi dengan sangka baik, jangan bersangka jahat dengan orang. Ini napa-napakah bebayah aja melihat orang batianan sudah abut. Aku kada dengar kam jainya nih kawin saurang kada dengar, kada dasar kada depang jurang sakampungan bujur ya orang kampung kada dengar, tapi orang nikah bepatak-patakan, nikah di buah batis sunyi pada buah tangan gitu. Orang nikah buah tangan jurang, jangan buah tangan jualan buah batis kita belum sanggup nikahkan. Hendak kayak apa pian gayanya nikah. Kalau bersalamannya gaya nang di bawah sini no ajar bersalamannya kayak itulah nikah buah batis sekarang malah lain ha. Orang nikah kaina dulu bersangka jahat, napa aja bibini ini maka batianan sakoah aja, sakoah macam-macam tebakan hiileh jasekong orangnya ini pindah liar juga pang ya jasekong ku rancak melihat mungkin ada jam 1 kada naik pada berjalan hari malam, nyata sudah membatianan nih ada nama ngujak sangka jahat balum tanto pas cek in recheck ternyata apa lakinya ada tapi lakinya kada bisa bacungol di kampung, nikahnya pun orang antar keluarga aja, lalu lakinya badiam di Samarinda, nyambini tinggal di Banjar batianan balaki ya orang awak muntong calungap mahir nyambeti orang tarus. Siapa ya narancak nyambeti orang siapa ya? Lakian binian karampot binian atau sambeti orang muntong mahir lante nar lah talinga dengar lah muntong lanteh bener orang disambeti apa-apa aja nang katujuh nyambeti orang binian rancak, lakian ada juga cuma jarang. Nang paling banyak tuh mun dikalkulasikan persen binian tuh 80% penyambatan. Tuh kena ada tuh nama ngomen ulen kadalah gara ajar. Marah ikam kada cuma lain banyak itu nyambeti orang muntong calungap. Nang katujuh kepo siapa? Karampot. Lakian kepo binian katujuh kepo wan orang. Kenapa leh hendak tahu tarus binian tanah itu apalagi sudah nang artinya selebritis nang trending topik
Nah, entah selebritis apa misalnya atau tuan guru kah ada trending topik, iya aja Bang. Kamu tahu lah di kabar saya kong itu nah guru yang Nurcoano apanya ya saya kong jelaskan Bang, kisahkan Bang, aku asa penasaran ya. Nah kepo lah, kepo hendak tahu. Nah padahal kabar dari mulut ke mulut itu belum tentu kebenarannya. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Mun ada orang bawa kabar, cek in recheck dulu kebenarannya. Karena kabar itu imma sadiqun wa imma kadzibun. Ada kalanya nang membawa kabar itu bujur, ada kalanya dusta. Dia orang tuh kabar itu indah pada rupa. Apa ngerti lebih indah pada rupa, harap pada rupa. Kabar nang artinya asalnya sejengkal baya sampai ke kita jadi sadaba bisa bertambah, kisahnya bertambah. Nah itu tuh akhirnya jadi fitnah. Makanya jangan kepo biniana, dengari talinya baik-baik, dengar lo jangan dengar lo, jangan kepo. Buah tarok dengarlah, jangan kepo, urusi urusan masing-masing, jangan mau urusi urusan udahan tersinggung. Kepo benar urusan orang. Tambah nang ke-7 bore siapa ya? Karampot binian nang bore bener. Bore itu apa bahasa kita, Bo? Bore itu bahasa kita di Banjar apa bore? Muyak. Bahasa kami di Kalua nitilan. Nitil itu maksudnya anyak. Kalau anyak, kalau bore. Orang mana gerang bininya ngene? Orang begawin apa gerang? Berapa gerang sebulan gaji? Bore. Mau bener. Kenapa gerang takut di bini orang, laki orang apa? Urusi bini seorang, urusi laki seorang. Jangan mau urusi orang. Bungas-bungasnya laki orang, ya laki orang. Sahirang-hirangnya laki seorang, buaya laki seorang. Jangan mau urusi laki orang, laki seorang diurusi. Belajar bersyukur, terima apa nang ada. Kayak itu buaya. Jangan mending ada orang. Ini kada orang ditinggal dah. Nasib aja panglah ja aku dibisi laki nang kayak ini. Jurang napa hirang banget kam jar. Itu kada syukur ngarannya jadi bini. Orang di ITH nilai positifnya laki seorang tuh di mana? Kayak itu bujur inya hirang tapi ada kelebihan. Namun bibinian bisa bersyukur. Ulun je binian kada apa-apa belagi hirang. Ulun bersyukur wan Allah Ta'ala karena nah hirang nih nyaman cari duit. Kenapa nyaman? Ini berjemur kada takutan latat. Sudah latat dahulu. Ini minta maaf lah mau ada nang tahirang nih mah insyaallah ada Bang. Sama aja kita nih kulit sawo matang beredan. Tak ada nah hirang jangan nang kayak Afrika kan tuh hirang benar nenta. Ada bapak, itu nilai plusnya apa? Inya begawi kada asaan, wani berjemur, apalagi nang diaritakannya. Behimat jadinya artinya facial wajah tata pelatat. Lain kayak kita facial wajah lo pakai nang krim pagi dengan sunblocknya, kemudian siang kena pakai toner bersihi muka kita, habis itu dipasangi sunblock lagi lo, kena malam kena kita bersihi muka kita pakai sabun, pakai aknawasnya kita bersihi muka kita nih. Apa tertawa? Pian kira ulun kada hafal kah? Barang-barang kayak itu biasa ulun. Nah, bersabun kena malam lalu dipasangi krim malam. Nah, dipasangi bepupur, malam bekrim hendak goreng. Itu orang perawatan suruh je berjemur mana nyakon orang perawatan dakon je berjemur coba nang ada perawatan nih jemur terus dah apa nah itu hikmahnya orang bisa laki hirang tak iyalah Mbak tadi bujur lah ulun nyambat tadi aturan pakainya bujur lah kayak tak nang tahu di sabun ya amta ulun boy bila sabun tuh habis ulun nukar kayak itu Pak pon
Noh jar guru gin manusia pian kira apa ulun gin bisa ya ke salon juga memanjakan diri jar mau juga dan ulun bisa ya ke salonnya facial wajah pakai apa oksi biasanya kayak itu nah oksi juga gue tahu lah pakai oksi sekira muha kita nih disamprot kayak itu supaya kada kering gue orang ulun nih pak cara make ini mah agak kibinian bener ulun mau inya aja nama jang status di salon ulun kan bisa ke salon lah wah muar bener. Oke guys, kita hari ini ke salon dulu ya guys. Kayak itu diulas status. Ulun ke salon gede deh. Ulun mulai status. Ada ulun bau ngongah, baik bau ngah. Sekali hadapan YouTube. Nyaman orang tahu beredar. Kan kayak itu. Mau bener. Teman-teman, oke guys, oke guys terus. Oke guys. Tambah 2 kali guys. Oh juga bibinian deh ayo habian tampulo tomat gitu nampe nah mana kisahnya tadi ya mana kisahnya tadi bu no mana kisahnya tadi mana pon kisah borek tadi nah kisah borek nangka 7 nyembati orang binian nangka 7 kepo binian nangka 7 borek binian lakian sapaleh ada aja cuma tak banyak binian. Nah pasan ulun lawan pian jangan panyambatan, jangan kepo, jangan borek. Ciptakan kebahagiaan dalam hidup pian masing-masing. Jangan pian mancangangi kebahagiaan orang lain. Mun pian maurusi tentang orang lain, artinya pian kada sempat maurusi urusan pian. Kalau orang iri dengan kita, masyarakat muslimin, itu pertanda kehidupan kita lebih indah daripada mereka. Biarkan mereka mengurusi kita, biarkan anjing menggonggong, tarusakan aja kita bakunyong. Jangan pedulikan anjing menggonggong, tarusakan selama ampun kita bujur. Jangan pedulikan omongan orang, yang penting kita jalankan apa yang kita hendaki, apa yang kita maksud, selama tidak bertentangan dengan Tuhan. Kayak itu. Misal orang nih hendak kawin misalnya, lalu orang hendak kawin nih dihuhuasi macam-macam. Nya orang hendak kawin tuh huhuasnya genal rajin. Pokoknya bila kada ijab kabul kada naik. Sebelum ijab kabul ada aja anginnya nama hantam. Pancilah tumbus, rinjinglah hilang. Apa-apakah timbul bebayahudah betunangan akan nikah mantan misalnya tatamo di tengah jalan tagibak si bibini ini hendak kawin sebenarnya timbul tatamo mantan laki di pinggir jalan melihat mantan asa kada kaya bahari mulailah pinanya kisah menyamar lalu batakon mulai mana pianjar ulun mulai Jakarta aja di Jakarta kawah ini badiam inggih jalakiannya pinandu lah ulun pinandu bener tuh di batis ada tahi lalat asing gendalan di batis tahi lalat makanya aku tahu bener wanikam pinando di mana wah ini begawi pian alhamdulillah ulun di Jakarta wayah ini terpilih menjadi direktur sebuah perusahaan merasakan seorang betunangan lawan lalakian nang kada jelas gawiannya nah mulai toh gejolak di dalam hati jakanya aku bebulikan lawan inya nih nyata nyaman hidupku mau aku narusakan kawin lawan yang ini nang kada jelas nih kayak apa nasibku kemudian huhuas tumun kada kuat iman hati-hati bisa cari alasan macam-macam toh kita ampihan haji gin jabat tunangan ulun bulikakan cincin kawin nih kisan pian lawan pian ulun ingin kembali kepada suami ulun yang lama langsung orang lain sakit hati gara-gara inya nih itu ngarannya huhuas ada nang keluarga mah huhuase nah apa ikam jabat tunangan lawan nginto musia nang kada jelas nginto umay kada jelas abahnya ada umanya ada padahal kada jelas anak hantu kah ada jar ada setuju lalu aku jar lawan ikam lawan nang nginto itu tuh orangnya
Kada mungkin kawa membahagiakan ikam hon kayaknya Tuhan haba pandir kayak itu. Padahal Allah berjanji apa? Ayyakunu fuqara'a yughnihimullah min fadlih. Amunnya kita tuh miskin, bawa kawin insyaallah sugih. Nah, amalan supaya cepat sugih kawin. Cocok bener. Apa ikam kawin abahmu suruh kawin. Akon lah ikam nyuruh abahmu kawin. Akon lah bisik mamah muda. Akon lah toh. Hakun jar. Anak siapa nih? Ikam mau pindah jantik mau bener. Itali nggak boleh. Ya Allah, nasib aja bang. Begaya aja begaya. Papa, aku tahu kamu ada mau apa nang kayak itu. Timbul kakak anak menyuruh bah kawin lagi bahaya. Bah untung bener bisa anak nang kayak itu. Untung bener. Ya Allah, jangan coba-coba lalakian lah hendak kawin pian mun kada sanggup jangan coba-coba. Nyanang kawa artinya kawin banyak tuh orang na mampu. Pian kada mampu jangan coba-coba maulah banyak dosa bener Ya lah, artinya munnya seorang kada mampu cukup satu aja kayak ulun kan satu aja bisi bini. Kada banyak-banyak. Alah ada yang namanya bang satu di sini, satu di sana, satu di situ. Nah, sekong aja. Lihat ya, muha ulun nih muha setia lo, Pak. Muha setia ada? Lakian kan usah jawab. Binian dia jawab. Ulun nih muha setia ada? Kada tahu di katulahan. Nasib aja, Pak. Kada boy ulun dasar bini saikong aja. Karena suatu saat ulun perkenalkan bini ulun pian. Jar guru bebini itu biar saikong tapi yang limited edition. Mencarinya tuh yang limited edition. Arti limited edition tuh bawaan mulai dalam parut asli. Nah itu nah ulun ketujuh. Amun nang palsu ulun kada ketujuh boy. Ulun jujur aja. Palsu tuh kada ketujuh ulun kaneng palsu. Bulu mata palsu. Hidung palsu tuh nih pakai filler sini nah, pakai filler kayak itu mancung tapi betangkir bandak anu filler tuh palsu ngarannya burit palsu ada itu palsu saraba palsu ada rami inya nang palsu tuh pian bila nang bandak di sini betunduk da kawalawas tuh mun sembahyang tasbih merasa hidung asal luloy. Coba ulahan Allah Ta'ala santai aja lawas ka rukuk da bapak coba menang pakai pilar tak asal luloy hidung ni no asa nang kayak apakah nah tuh mun ulun kada hendak nang itu tawari orang ada juga kan guru jar kawinnya kan nenek tapi saraba palsu no jolan kade bukan berarti ulun dicakah tapi memang selera ulun kayak itu. Ulun tuh lebih senang yang asli daripada yang palsu. Ulun tidak senang kehidupan itu dibalut di balik tabir kepalsuan. Dan musik. Mau bener. Ya Allah ya Rasulullah. Ya Allah. Mana kisahnya tadi ya? Jadi Ja'far rusak kumpul sangka baik. Dah kembali kita ke Isra Mi'raj. Kisah sembahyang nih. Jangan kada sembahyang. Dimanapun, saat seperti apapun sembahyang. Kecuali sembahyang itu berakhir setelah kita harus disembahyangkan orang. Sembahyanglah sebelum nanti kau disembahyangkan. Kita pacang sembahyangkan orang kena. Belajarlah sholat di belakang imam sebelum nanti kau disolatkan di hadapan imam. Pian hakonlah sembahyang di hadapan imam. Disumbahyangkan berarti tapi ada bang memang sembahyang di hadapan imam banyak sudah dipadahi orang jurang bila tak lewat pada gang situ imamnya lain sudah tuh imamnya jurang nang lain sekalinya masih mau pati imam musalla nah masih sidin orangnya tak ke muka
tak kamu kapan di imam bayi imam di musola Allahu Akbar jasidin juga imam waladhdallin amin maka di muka pada imam kan tak kamu kapan di imam makanya sebelum beramal tuh ilmunya dituntut al ilmu qoblal amal ilmu dulu hanya beramal jangan asal-asalan. Nah sembahyang digawe lalaki bibine jangan kada sembahyang jangan ada alasan macam-macam pokoknya sembahyang garing tetap sembahyang ada kawa berdiri bapirohot bepingkot boleh sembahyang bepingkot nah ada kawa kayak itu duduk ada kawa berduduk berabah ada kawa berabah pakai isyarat ada kawa juga sembahyang kan orang habis dah nah kayak itu toh umur habis sudah makanya ini penting benar Nabi sampai menerima perintah itu langsung ke Allah Ta'ala loh Allah Ta'ala mengundang untuk datang langsung memfardukan itu sedangkan perintah yang lain melewati malaikat Jibril tapi untuk sholat langsung diserahkan kepada Nabi Muhammad saking pentingnya sholat sampai di hari kiamat nanti amalan lain tidak akan dipandang kecuali sembahyangnya beres bila sembahyang beres puasa, zakat, haji, umroh macam-macam semuanya dianggap beres walaupun ada kekurangan tapi bila sembahyangnya penuh dengan kekurangan jangan harap amalan lain bisa dapat kesempurnaan. Nah makanya intinya sembahyang jangan sampai gara-gara acara landung sembahyang malandau. Nah sembahyang subuh jam 9 duha bakunut dikira kawan sembahyang duha biar akar kedua Allahumma hdina biman hadait bah jakawan mangkade sekalinya untung aja mengkodok jaka mangkade parai lalu berarti mangkade. Nah intinya sembahyang itu jadi orang kada sembahyang dilihat Nabi dicatok kepalanya sampai pecah tanpa ada henti itu siksaan teringan bagi orang yang kada sembahyang selebihnya Allah Ta'ala bisa memberikan yang lebih daripada itu cukup hingga sini kita ulun sampaikan mudah-mudahan semuanya yang hadir barokah dapat rahmat yang banyak mudah-mudahan panjang umur sehat afiat kabul segala hajat kita berataan dapat anak cucu yang solehin solehat mudahan kita berataan selamat dunia selamat akhirat bijahin nabi wa ahli baitih wa bihormati syahri rajab wa bibarakati syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani amin ya rabbal alamin hadza minni wal afu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.